Y ahora nos vamos con la clásica marca de Porsche aquí en Automundo. Les traemos los top 5 de los sonidos de los motores y vamos a verlos. Y luego ustedes lo podrán escuchar, está en YouTube y está también en Facebook en Automundo Perú. Y me dirán si estamos o no estamos de acuerdo. Number 5. Vamos a empezar entonces con uno de los clásicos. Vamos a escuchar el sonido del motor de un Porsche que hizo historia. Just epic. Y este de acá fue el que marcó como 911, porque hay otros autos y modelos en el top 5, entonces el Carrera. Luego reconstruyeron más de 1000 de ellos porque tuvo un gran éxito la edición original. Number 4. Número 4, un clásico. Si ven México y carrera panamericana, eso es porque el papá de Tomás López Rocha fue el que corrió este auto, el 356. Escuchemos. Este es el Spider. The sound of the Spider is unmistakable. Ahí está el sonido, es todo de aluminio el motor con una caja de 4 sincronizada. Ahí por eso tiene la carrera panamericana, 1.5 litros. En el número 3, ya llegamos a la era moderna. Y este es un auto que nació para carreras, el GT3 RS. Tiene un bajo centro de gravedad que estaba predestinado para competencias de autos. Escuchemos. Number 2. Y este es el 918 Spider. Sound of the 918 Spider. Es 4.6, 8 cilindros con 2 motores eléctricos tanto en el eje delantero como trasero. 887 caballos de fuerza. Y ponen de número 1 a un modelo que es el Carrera GT. Este auto tenía unos problemas con la caja de cambios y sobre todo con el embrague. Escuchemos, 612 caballos de fuerza. Y tenía discos de cerámica. Este es el auto del Porsche Museum. Era un 10 cilindros, un V10. Yo me quedo con el 906, el Carrera 6 que corrió Chachi en las 6 horas peruanas. Ese sonido y con el tacómetro mecánico, ese es también para escucharlo. Y ustedes, conocentes automundistas, ¿qué piensan? Estamos en Automundo. Porsche rear wings.